El libro se estrelló contra el suelo de mármol de la biblioteca, ecoando como un trueno en el silencio sepulcral de la tarde valenciana. «Mírame. Carla. Dime que no es verdad», grité, mi voz rompiéndose como las olas del Mediterráneo contra las playas de la Malvarrosa en tormenta. Sus ojos, aquellos pozos oscuros que me habían atrapado meses atrás, se llenaron de lágrimas que no caían. Y en ese instante, el mundo entero, con sus fallas y sus paellas humeantes, se redujo a su silencio acusador. Yo era Martina, la estudiante de literatura que Valencia conocía como un torbellino, fiestas en el Carmen hasta el amanecer, botellones en la Plaza de la Virgen con amigos que olían a humo y a salitre del mar, y una risa que desafiaba las normas de la universidad. A los 22. Mi vida era un pulso acelerado. Un rechazo visceral a la quietud que mi familia en las afueras de la ciudad me había intentado imponer. Mi madre, con su devoción por las fallas y sus rezos en la basílica, siempre decía que yo era como el fuego de un ninot brillante, pero destinada a quemarse. No le faltaba razón. Pero yo no quería apagarme. Quería arder. Todo cambió el día que entré en la biblioteca histórica de la Universitat de Valencia, huyendo de una tormenta que azotaba las calles empedradas del centro. Llovía como solo llueve en Valencia en otoño. Un diluvio que convertía los charcos en espejos rotos reflejando las torres del Miguelete. Estaba empapada, mi chaqueta de cuero goteando sobre el suelo pulido. Cuando la vi por primera vez, Carla estaba detrás del mostrador de madera antigua, ordenando volúmenes encuadernados en piel con una delicadeza que parecía un ritual. Tenía 35 años. Lo supe después. Pero en ese momento parecía intemporal, cabello negro liso que le rozaba los hombros, gafas de montura fina que enmarcaban ojos castaños profundos, y una blusa de lino blanco que susurraba con cada movimiento. Era la antítesis de mí, tranquila, como el Guadalquivir en calma, con una sonrisa que no prometía aventuras, sino refugio. ¿Buscas algo en particular? ¿O solo un lugar seco?, me preguntó. Su voz suave como el rumor de las páginas al pasar. Levanté la vista, sorprendida por el tono juguetón que asomaba en su acento valenciano puro, con ese deje cantarín que solo las de aquí tienen. Un poco de ambos, respondí, sacudiendo el agua de mi cabello castaño revuelto. Se rió. Un sonido bajo y cálido que me erizó la piel. Y me tendió un pañuelo. Siéntate. Te presto un libro para que seques el alma mientras el cuerpo se seca solo. Aquella tarde me quedé hasta el cierre. Hablamos de Cervantes y de Lorca, de cómo Valencia se teje en las palabras de autores olvidados, de las procesiones de Semana Santa que ella adoraba en secreto y yo fingía despreciar. Carla era la bibliotecaria jefe, viuda de un accidente de tráfico años atrás, eso me contó después, y guardiana de secretos polvorientos que nadie más se molestaba en desenterrar. Yo, en cambio, era un huracán de anécdotas, viajes improvisados a las playas de Cullera, noches bailando sevillanas en bares del Rusafa hasta que el sol salía tiñendo de rosa el skyline de la ciudad. Eres como un personaje de Blasco Ibáñez, me dijo, con los ojos brillando detrás de sus gafas. Llena de vida, pero peligrosa para los que te rodean. No sabía entonces que yo sería peligrosa para ella. Las semanas siguientes fueron un torbellino lento. Un cortejo disfrazado de casualidades. Volvía a la biblioteca no por los exámenes, que ignoraba con descaro, sino por ella. Me recomendaba novelas de amor prohibido, como las de Galdós. Y yo le contaba mis locuras, como había escalado el puente de las Flores una medianoche borracha,
O como había besado a una turista italiana bajo las estrellas del jardín del Turia. Ella escuchaba, inclinada sobre el mostrador, con una ceja arqueada que me hacía sentir expuesta. Cuidado, Martina. No todo lo que brilla en Valencia es oro. A veces es solo el reflejo del mar traicionero. Una noche de viernes, después de cerrar, me invitó a un café en la plaza del ayuntamiento. El aire olía a azahar y a buñuelos fritos de las churrerías cercanas. Y las luces de los faroles bailaban en los charcos. Hablamos hasta que los barrenderos empezaron su ronda. Y cuando me acerqué para despedirme, mis labios rozaron los suyos por accidente, o eso me dije. No se apartó. Al contrario. Su mano se posó en mi mejilla, tibia y temblorosa. Y el beso que siguió fue como el primer sorbo de horchata en verano, dulce. Inesperado. Adictivo. Esto no debería pasar. Murmuró contra mi boca. Pero sus ojos decían lo contrario. Desde entonces, fuimos un secreto compartido. Nuestros encuentros eran robados, paseos al atardecer por el parque de cabecera, donde el río seco susurraba promesas, cenas improvisadas en mi piso del Benimaclet. Con paella que yo quemaba y ella salvaba con risas, noches en su pequeño apartamento cerca de la Ciutat de les Arts, envueltas en sábanas que olían a libros viejos y a su perfume de lavanda. Carla era un enigma, hablaba poco de su pasado. Solo que había crecido en un pueblo de interior. Que su familia era devota y conservadora. Que el matrimonio con su difunto esposo había sido un error de juventud. No preguntes más, decía cuando yo insistía. Y yo, temeraria como era, obedecía por amor. Pero los secretos tienen raíces profundas en Valencia. Como las del naranjo en el patio de la lonja. Una tarde, mientras hojeábamos un tomo de poesía modernista en la sala de lectura, recibí un mensaje de mi mejor amiga. Lucía, Martina. ¿Qué haces con la bibliotecaria? Mi prima la conoce de un escándalo antiguo. Ten cuidado. Mi corazón se aceleró como un tambor de fallas. ¿Qué escándalo? Respondí. Pero Lucía no contestó. Esa noche, en la cama, le pregunté a Carla directamente. Háblame de tu vida antes de mí. Ella se tensó. Su cuerpo rígido contra el mío. No hay nada que contar. Solo sombras. Insistí. Y al final, con voz quebrada, confesó, tuve una hija. Martina. Se llamaba Elena. Murió en el accidente con su padre. Tenía 5 años. Las palabras cayeron como plomo. No era viuda solo de un hombre, era madre de un fantasma. Lloré por ella esa noche, abrazándola hasta que el alba tiñó de oro las persianas. Pero en mi interior, una semilla de duda germinó. ¿Por qué me lo había ocultado? ¿Era yo solo un bálsamo temporal para su dolor? Los días siguientes fueron un idilio frágil. Como las luces de las fallas antes de la crema. Planeamos un viaje a las cuevas de Gandía. Soñando con besos bajo las estrellas del interior valenciano. Pero la duda crecía. Empecé a seguir pistas, revisé su teléfono una noche que dormía. Encontré mensajes de una tal Isabel. Una amiga de infancia que hablaba de culpas compartidas y lo que pasó en el pueblo. Confronté a Lucía en un bar del Mercado Central. Entre puestos de langostinos y alcachofas. Dime la verdad. Exigí. Ella suspiró, removiendo su café con leche. Carla no solo perdió a su familia en el accidente. Hay rumores que ella conducía. Que estaba ebria.
que huyó del pueblo para escapar de la vergüenza. Su familia la repudió. Es un secreto que Valencia entierra bajo sus fiestas. Pero duele igual. El mundo se tambaleó. Mi Carla. La tranquila. ¿Una conductora imprudente? ¿Una madre negligente? La ira bulló en mí como el fuego de la mascleta. La acusé esa misma noche, irrumpiendo en su apartamento con el eco de las campanas de la catedral resonando en mi cabeza. Dime que no mataste a tu hija. Grité. Las palabras saliendo como veneno. Su rostro palideció. Las gafas empañadas por lágrimas. No fue así. Martina. Fue un error. Una curva traicionera en la carretera a Sagunto. Yo bebí un poco en una cena familiar. Pero no fue mi intención. Elena. Dios. Elena era todo. Se derrumbó. Sollozando. Y yo, en mi temeridad, la dejé sola. Salí corriendo a la noche valenciana, perdiéndome en las calles del Eixample, donde los nians de los bares parpadeaban como juicios mudos. Pasaron semanas de silencio. Yo volvía a mis viejos hábitos, fiestas en la playa de la Patacona. Besos fugaces con extrañas que no eran ella. Pero nada llenaba el vacío. Valencia, con su sol implacable y sus procesiones devotas, me parecía ahora una traidora. Mi familia notó el cambio, mi madre me llevó a misa en la Virgen de los Desamparados, rezando por mi alma perdida. Pero era Carla quien me había encontrado. Y yo la había perdido por un rumor. Por mi propia furia ciega. Una mañana de lluvia. Recibí una carta en la biblioteca. Su letra, elegante como sus libros, decía: ven al Puente del Real al atardecer. No por mí. Por la verdad. Fui. El corazón latiendo como un tambor de moros y cristianos. Ella estaba allí, bajo el arco de piedra, con un paraguas negro que no abría, dejando que la lluvia la empapara. No maté a mi hija, dijo. Su voz firme por primera vez. Fue un accidente. Pero la culpa me come viva. Mi familia me culpó. El pueblo me escupió. Vine a Valencia a esconderme. A ser invisible. Tú me viste. Martina. Me amaste a pesar de todo. Le conté lo de Lucía. Mis búsquedas. Mi traición. Te creí capaz de lo peor porque temía que no me amaras lo suficiente. Confesé. Lágrimas mezclándose con la lluvia. Nos abrazamos allí, en el puente que cruza el Turia seco, mientras el cielo valenciano lloraba por nosotras. No fue un final feliz inmediato, las heridas sangraban. Hablamos durante horas, desenterrando secretos, su lucha por reconstruirse. Mi miedo a la vulnerabilidad disfrazado de temeridad. Decidimos terapia juntas. Visitas a su familia, un perdón frágil, pero real. Valencia, con sus naranjos y sus fuegos, nos vio renacer, yo, más quieta, aprendiendo a leer en sus silencios, ella, más audaz, uniéndose a mis paseos por el Cabanyal. Hoy, un año después, camino por las Ramblas con su mano en la mía. No oculta. La biblioteca es nuestro santuario. Y yo, ya no tan temeraria. Sé que el amor verdadero no es un incendio, sino una brasa eterna. En esta ciudad de pasiones contenidas, encontramos nuestra propia falla, una que ilumina. No quema.
Pero el perdón no borra las cicatrices, solo las cubre con una capa fina. Como el yeso de las fachadas barrocas en el centro histórico de Valencia. Después de aquel abrazo bajo la lluvia en el puente del Real. Creí que habíamos cruzado el umbral. Caminábamos juntas por el mercado de Colón. Compartiendo tapas de boquerones en vinagre y risas sobre los turistas perdidos en el laberinto de callejuelas. Carla empezó a abrirse más, me contó de su infancia en un pueblo olvidado de Castellón. Donde las fiestas patronales eran el único escape de una casa llena de mandatos religiosos y silencios opresivos. Mi padre era el alcalde. Devoto hasta la médula. Decía. Removiendo su café solo con una cucharilla que tintineaba como un reproche. Esperaba un hijo varón para continuar la dinastía. Cuando nací yo. Y luego Elena. Bueno. El amor condicional es el peor veneno. Yo la escuchaba. Sentada en el borde de su cama. Trazando mapas invisibles en su espalda con mis dedos. Mi propia familia no era un paraíso, mi hermano mayor. El buen hijo. Había emigrado a Barcelona huyendo de las expectativas paternas. Pero comparado con el suyo. Parecía un picnic en el Albufera. Somos sobrevivientes. Le decía yo. Besando sus hombros. Como las cigarras que cantan después de la sequía. Ella sonreía. Pero en sus ojos acechaba una sombra. Un secreto que aún no había nombrado. La universidad entraba en su clímax de exámenes. Y yo, fiel a mi reputación, posponía el estudio para perderme en ella. Una tarde, mientras preparábamos una merienda en mi piso, pan con tomate y jamón serrano que olía a hogar. Sonó su teléfono. Era Isabel. La amiga de los mensajes. Tengo que contestar. Murmuró Carla. Alejándose al balcón con vistas a las torres modernistas del ensanche. Escuché fragmentos, no. Isabel. No se lo he dicho. Sí. Me aterra. Él no lo sabe. Él. Mi estómago se revolvió como el agua del puerto en tormenta. Cuando colgó. Fingí indiferencia. Pero la semilla de duda. Que creía arrancada. Reverdeció. ¿Quién es él? Pregunté esa noche. Mientras cenábamos fideuá en un restaurante del Grau. Su tenedor se detuvo a medio camino. Nadie importante. Un viejo amigo de la familia. Mentía. Y lo sabía por el leve temblor en su labio. Ese tic que solo yo conocía. Insistí. Mi voz subiendo de tono como el grito de un petardero en las fallas. No me mientas. Carla. ¿Hay alguien más? Después de todo lo que hemos pasado. Lágrimas brotaron en sus ojos. Y por un momento. Temí que el puente que habíamos cruzado se derrumbara de nuevo. Es mi hermano. Martina. Quiere que vuelva al pueblo para el aniversario de la muerte de Elena. Y... hay algo que no te he contado. El restaurante se vació de sonido, solo quedaban el tintineo de copas y el latido de mi corazón. Mi exesposo no murió en el accidente. Confesó. Su voz un hilo. Estaba al volante. Sí. Pero sobrevivió. Gravemente herido. En coma durante meses. Cuando despertó. Me culpó a mí. Dijo que yo lo había empujado a beber esa noche por nuestras discusiones. Discusiones sobre nosotras. Martina. Sospechaba que yo lo engañaba con una mujer del pueblo. Me divorcié. Pero él se quedó con la custodia temporal de Elena antes del accidente. Después. Todo se rompió.
El mundo se inclinó. No era viuda, era una mujer divorciada. Marcada por un matrimonio tóxico. Por una orientación que su familia negaba con la furia de un auto de fe. PHNN me invadió. No por ella, sino por el velo de mentiras que había tejido para protegerme, o para protegerse. Me dijiste que estaba muerta. Que habías perdido todo. Grité lo suficientemente alto para que el camarero nos mirara con disimulo. Salí del restaurante tambaleándome. El aire salino del Grau azotándome la cara como una bofetada. Corrí hacia la playa, donde las olas lamían la arena negra. Y lloré hasta que el alba me encontró exhausta, con la arena pegada a la piel como un recordatorio de mi fragilidad. Días de silencio de nuevo. Pero esta vez era yo quien huía. Me sumergí en la rutina universitaria, clases en el Palacio del Cervelló, donde las paredes rezumaban historia. Y noches en bares del Blasco Ibáñez con Lucía, que intentaba consolarme con chupitos de agua de Valencia. Te lo advertí, Martina. Las mujeres como ella llevan equipaje del tamaño de la paella valenciana. Pero yo no quería oírlo, quería a Carla. Con sus mentiras y su verdad a medias. Una semana después, me topé con ella en la Plaza de la Reina, rodeada de vendedores de castañas asadas. Estaba más delgada. Las gafas torcidas. El cabello recogido en un moño deshecho. Por favor. Escúchame. Suplicó. Su mano rozando la mía. La aparté. Pero no del todo. No puedo. Me has roto. Carla. Otra vez. Esa noche. En un arrebato de desesperación. Llamé a mi madre. Ven a casa. Hija. Valencia te está comiendo viva. Regresé a las afueras. A la casa con patio de azulejos sevillanos y olor a jazmín. Donde mi padre leía el Levante bajo la pérgola. Ellos no sabían de Carla, o eso creía. Pero mi madre, con su intuición de fallera, notó el vacío. El amor duele como una mascleta. Pero pasa. Encuentra paz en la Virgen. Fui a la basílica, arrodillándome ante la imagen. Pero en lugar de rezar, recordé los besos de Carla en la sombra de las columnas góticas. El conflicto estalló en una forma que no esperaba. Recibí un email anónimo, fotos granuladas de Carla en un café de Sagunto, abrazando a un hombre en silla de ruedas. Tu amante tiene un esposo vivo. Pregúntale por Javier. El pánico me cegó. Era él. El ex esposo. ¿Estaba viéndolo a escondidas? Corrí a su apartamento, aporreando la puerta hasta que abrió. Pálida como un fantasma de las procesiones. Explícame esto. Grité, mostrando el teléfono. Sus ojos se ensancharon. Es mi hermano. Martina. Javier es mi hermano. El email es de mi familia. Intentando separarnos. Mi padre lo envió, odian lo que soy. Lo que represento para el honor del pueblo. La revelación me dejó sin aliento. No era traición, era una emboscada familiar. Un vestigio de la España profunda que aún acechaba en los rincones conservadores. Nos sentamos en el suelo de su salón, rodeadas de libros desparramados como hojas de otoño. Y lloramos juntas. Te he mentido por miedo, admitió. Miedo a que me vieras como la villana de mi propia historia. La abracé, oliendo su lavanda mezclada con lágrimas. Somos villanas a medias, Carla. Pero juntas. Somos heroínas.
Sin embargo, la paz era ilusoria. Su familia escaló, llamadas amenazantes. Visitas no deseadas a la biblioteca. Un día, su padre apareció en la universidad. Un hombre corpulento con bigote canoso y crucifijo al cuello. Exigiendo que dejara esa abominación. Carla lo enfrentó por primera vez. Su voz temblando pero firme: papá. Mi vida es mía. Elena me enseñó a amar sin condiciones. Él se fue, mascullando maldiciones. Pero el daño estaba hecho. Yo, temeraria, quise confrontarlo. Pero ella me detuvo. No con fuego, Martina. Con palabras. El clímax llegó en la víspera de las fallas. Cuando Valencia se inflama de alegría y peligro. Habíamos planeado ver la crema desde el balcón de mi piso. Pero una llamada la sacó de la cama a medianoche: Javier está mal. El verdadero Javier. Mi ex. Quiere verme antes de. No terminó la frase. Insistí en acompañarla al hospital de Sagunto. Un viaje de 1 hora por la AP7. Con el viento del interior silbando promesas de tormenta. En la habitación estéril, iluminada por fluorescentes fríos, yacía él, un hombre roto. Tubos serpenteando su cuerpo. Ojos hundidos que nos miraron con una mezcla de odio y resignación. Carla. ¿Por qué volviste con ella? Después de todo. Croó. Lo que siguió fue un torrente de verdades brutales. Javier confesó: había sido él quien bebió esa noche fatal. No ella, que había culpado para salvar su orgullo. Manipulando a la familia. Te odié por ser quien eres. Por hacerme sentir insuficiente. Carla se derrumbó, perdonándolo en un susurro que rompió el aire. Yo observé. El corazón en un puño. Entendiendo por fin la profundidad de su silencio, no era culpa. Era protección para todos. Incluida yo. Salimos al amanecer. El cielo teñido de rosa sobre los campos de naranjos. Gracias por venir, dijo ella, apretando mi mano en el volante. Por no huir esta vez. Sonreí. Lágrimas en los ojos. Aprendí de la mejor. De una bibliotecaria que guarda tesoros. No secretos. El viaje de regreso a Valencia fue un bautismo. Conducía yo. Por primera vez sin prisa. Dejando que la carretera se desplegara como las páginas de un libro que aún no terminamos de leer. Carla dormía a mi lado. Su cabeza apoyada en mi hombro. El ronroneo del motor mezclándose con su respiración pausada. Sagunto quedaba atrás. Con sus castillos ruinosos y sus fantasmas. Pero algo en nosotras había cambiado, el peso de las mentiras se aligeraba. Reemplazado por una verdad cruda. Como el sol que quema la piel pero calienta el alma. Llegamos a la ciudad justo cuando las fallas despertaban. El aire vibraba con el estruendo de los petardos. El humo acre de la pólvora envolviendo las calles como un velo festivo. Valencia en fiestas es un caos ordenado, ninots gigantescos erguidos en plazas. Familias acampadas con paelleras humeantes. Y un pulso colectivo que borra las divisiones. Fuimos al centro. Uniéndonos a la marea humana en la plaza del ayuntamiento. Carla, que siempre había evitado las multitudes, se dejó llevar, compró un buñuelo en un puesto ambulante. Rió cuando un grupo de falleros nos salpicó de polvos de talco. Y bailó una jota improvisada conmigo bajo las luces parpadeantes. Mira esto, me dijo, señalando un ninot de una mujer con libros en las manos. Rodeada de llamas controladas. Es como nosotras, arde. Pero renace cada año.
Aquella noche. Desde mi balcón en Benimaclet. Vimos la crema. El fuego devoraba las figuras de cartón piedra. Chispas ascendiendo al cielo estrellado como plegarias mudas. Nos abrazamos. Su cabeza en mi pecho. Y por primera vez. No temí el mañana. Te amo. Martina. Con todo lo que soy, cicatrices. Libros y todo. Sus palabras fueron un bálsamo. Disipando las últimas nubes de duda. Y yo a ti. Carla. Eres mi quietud en la tormenta. Pero la vida. Como las fallas. No es solo celebración, trae sus propias cremas internas. La confrontación con su familia no terminó en el hospital. Días después. Llegó una carta certificada, su padre exigía que cortara lazos o enfrentara el desheredamiento público. Un escándalo que salpicaría su trabajo en la universidad. En este pueblo. El honor es sagrado. Escribía. Con caligrafía temblorosa. Carla leyó en voz alta. Su voz quebrándose en las pausas. Yo quería responder con furia, llamarlos. Gritarles sobre el amor que trasciende sus prejuicios. Pero ella me detuvo. No. Martina. Esta vez. Elegimos el silencio como arma. Les mostraré con mi vida. No con palabras. La decisión fue la más difícil, mudarnos juntas a un piso más grande en el Rusafa. Un barrio bohemio donde las parejas como nosotras no eran rareza. Sino tela de fondo. Dejé mi piso desordenado. Lleno de recuerdos de soltería temeraria. Y empaqué libros suyos junto a mis novelas mañoseadas. La mudanza fue un ritual, cajas etiquetadas con citas de poetas valencianos. Como el amor es un río que no se detiene de Salvador Espriu. Mi familia. Al enterarse, porque las madres valencianas siempre saben. Reaccionó con una mezcla de shock y resignación. Mi madre lloró en la cocina. Mientras pelaba naranjas para la confitura. Hija. El Señor ama a todos. Pero el mundo. El mundo es cruel. Mi padre. Pragmático como un agricultor de la huerta. Solo dijo, si te hace feliz. Tráela a comer paella el domingo. Fue su bendición torpe. Pero real. En la universidad. Los rumores corrieron como el fuego de la mascleta. Compañeros que antes me veían como la rebelde divertida ahora cuchicheaban, ¿la bibliotecaria? ¿En serio? Lucía. Mi confidente. Se disculpó por sus advertencias pasadas con una botella de vino moscatel. Perdóname. Martina. El miedo hace tontas a las amigas. Carla enfrentó lo peor con dignidad, una queja formal de un profesor conservador. Alegando inmoralidad en su rol. La universidad. Bendita sea su burocracia progresista. La respaldó con una investigación rápida y un archivo discreto. Valencia cambia. Me dijo ella después. En la sala de lectura vacía. Lento como el río. Pero cambia. Nuestra vida se tejió en rutinas nuevas. Profundas. Mañanas en el mercado central. Eligiendo gambas frescas para cenas compartidas, tardes en la biblioteca. Donde yo estudiaba de verdad por primera vez. Su mano rozando la mía bajo la mesa de roble. Viajamos a Morella. Un fin de semana robado en las montañas. Donde el viento susurraba secretos en las murallas medievales y nos besamos sin testigos. Solo con el cielo como juez. Allí. En una posada con vistas a los valles. Carla me dio un anillo sencillo de plata. Grabado con una cita de Ausias March, amor. Que tan ferm. Tan fort.
Tan gran. No es matrimonio. Dijo. Sonrojada. Es promesa. De verdad. Siempre. El año pasó. Y con él. Las estaciones valencianas, el azahar de la primavera perfumando nuestras caminadas por el jardín botánico. El calor sofocante del verano en la playa de El Saler. Donde nos bañábamos al atardecer. Riendo como niñas. En otoño. Regresamos a Sagunto por voluntad propia. No por obligación. Javier. Estabilizado. Nos recibió con una sonrisa frágil. Lo siento. Carla. Siento todo. El perdón fluyó. No como un río. Sino como un goteo, visitas esporádicas. Cartas que reconstruían puentes. Su padre no cedió, murió ese invierno. En su pueblo. Aferrado a sus cruces. Pero su madre. En un gesto final. Envió una foto enmarcada de Elena. Con una nota, ama por ella. Hoy. A los 23. Ya no soy la estudiante temeraria que desafiaba al mundo con risas y botellas. Soy Martina. La que lee en silencio junto a Carla en nuestra biblioteca particular. La que planea talleres de poesía LGBT en la universidad para que otras no sufran solas. Carla. A sus 36. Ha publicado un ensayo sobre amores ocultos en la literatura valenciana. Un éxito discreto que la ha hecho invitar a conferencias en Barcelona y Madrid. Valencia nos ha moldeado, sus fuegos nos han quemado y purificado. Sus ríos secos nos han enseñado a fluir sin agua. A veces. En noches de insomnio. Miro su rostro dormido y me pregunto por los y si. ¿Y si no hubiera entrado en aquella biblioteca? ¿Y si sus secretos me hubieran ahuyentado para siempre? Pero el amor. Como las fallas. No pregunta por los y si, quema lo viejo para hacer espacio al nuevo. Somos humanas. Frágiles como los ninots. Pero en nuestra fragilidad encontramos la fuerza. Y en Valencia. Ciudad de pasiones y perdones. Eso es suficiente.